Марий Элыште 16 шагат. Программа предназначена для слушателей старше 16 лет. Радиоканал Марий Эл Радио. Свидетельство о регистрации средства массовой информации выдано Управлением Федеральной службы по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций по Республике Марий Эл. Л номер ТУ 1200229 от 12 сентября 2017 года. Марий Эл Радио. Студийыште уна. Жапда поро лийже, радиом колыштшо, пагалыме йолташна-влак, тиде шагатыште студийыште уна программынам тӱҥална. Таче тӱнямбалне туризмын кечыжым палемдат да тиде амаллан кӧра программын унаже спорт да туризм министрын алмаштышыже Светлана Юрьевна Новоселова. Салам лийже. Салам лийже. Светлана Юрьевна, пайрем дене, профессионал пайрем дене эн ондак тендам шокшын гына саламлена да пашаштыда эшеат кугу сеҥымашым, эшеат кугу лектышым тыланена. Да, Светлана Юрьевна, тендан ден огыл гын кӧ дене лач тиде кечын, тиде пайрем кечын вашлияш да туризм йодышым каҥашаш. Тачысе кечын туризм республикыште кузеракын вияҥеш? Эн ончыч пеш кугу тау ӱжмыланда. Мемнан республикыште туризмым налаш гын, вот ӱмасе ийын коло кумшо ийыште мемнан республикыштына миллион наре турист ден экскурсант-влак толын улыт. Шуко тиде але шагал, мый шонем, вот 5 ий жапыште тиде цифре кугемынак шога. Сандене мемнан республикылан тиде моткоч кугу куан. Чынжымак коло кум миллион, тиде манаш веле вет. Коло 1 миллион. Коло кумшо ийыште 1 миллион. Да, 1 миллион еҥ, 1 миллион турист, тиде, ну, моткоч кугу цифра. А тиде аналитикыжым кузеракын эртареда? Эн ончыч мемнан министерствын сотрудник-влак чыла организаций-влакышке йыҥгыртен тиде данныйым поген улыт. И вот коло кумшо ийыште идалык мучаште мемнан тыгай возможность лектын аналитикым налаш. Мый аналитикым налын улна, и мый ужын улна, кузе 5 ий жапыште мемнан турист кугемын шога, кузе вашталт шога, могай калык мемнан деке толыт. Вот ти аналитика гычынак ужын улна, ведь мемнан эн тӱҥжӧ тиде республикын экономикыжым вияҥдаш. Вот тиде аналитика мемналан ончыктен, тиде 1 миллион турист, кудо мемнан деке толын улыт, нуно 4 миллиард оксам мемнан республикыштына коден улыт. Ончалашлан гын тиде 4 миллиард оксам, вот ужаш йӧсӧ, тиде и малме верыште кодын, и магазин-влакышке кает, кочмо верышке каят, театрышке коштыт, музейышке пурат, вот тиде чыла 4 миллиардышке ушна. Но тидат моткоч кугу цифра, да, Марий Эл республикын экономикыжым кӱшкырак нӧлталаш полша, да, поснак вияҥдаш полша. Те палемдышда, турист толмыж годым утларакшым, ну, шукыж годым содыки ик кечылан толеш вет. Ик кечылан толеш, да, кая. А ик кече толмаш тудо вес ола дене пырля ала-кузе ушалтеш? Вот ончыч мый ойлен улна ыле, кунам шке тиде статистикым поген улна, мемнан шукынжо ик кок-кум шагатлан гына толыт. А вот тиде аналитика ончыктен, тиде 1 миллион гычын пелыже толыт кок-кум кечылан, а пелыже кок-кум шагатлан. Сандене кудо толыт кок-кум шагатлане, тиде мемнан пошкудо регион-влак гычын, кунам тушко турист-влак толыт, и шке программышкышт эша вес регионымат пуртат. Сандене тыгай тур-влак шуко вот Казань ола гычын, Татарстан республика гычын улыт. Нунын южо вот Татарстан республикыштын южо точкышко наҥгаяшлане, тиде торарак, чем мемнан деке Йошкар-Олашке. И вот коллега-влак ойлат, что Йошкар-Олам нунын кокымшо кечыланак, вот калык турист-влак толыт, кокымшо кечылан нуно йодыт Йошкар-Олам ончыкташ. А мо дене тиде кылдалтын? Мый шонем, тиде кылдаш лиеш, но ом моктане, но мыят вет тиде шотышто пашам ыштен шогена. Мемнан республикына нерген федеральный телеканал гочын каласкалаш тыршена, федеральный журнал-влак гочын каласкалена, выставкышке кайна, мероприятийышке кайна. Вот кодшо арнян гына эртен тыгай мероприятий, конкурс по событийному туризму, тушко 300 утланаре участник-влак толын улыт. Нуно чылан каен улыт мӧҥгыш, чылан фотографийым ыштен каен улыт, чылан йолташышт-влаклан каласкален улыт. Тидат тыгай вот реклама, сандене мемнан республика нерген утларак палышт манын, пеш кугу паша ышталтеш. Икманаш, тӱрлӧ тыгай фестивальым, конкурсым эртареда, да уна-влакым лач мемнан кундемышке, Марий Элышке, Йошкар-Олашке ижыда. Но тидат мыйын шонымаште моткоч чот сай, кӱлешан, суапле паша. Утларакшым турист могай объектлашке коштеш? Ну, тиде Какшан серышке, мутат уке, а эше кушко пурат? Мемнан Йошкар-Ола дечын вара тиде Козьмодемьянск, Юрино вот поселкышко турист-влак шукын толыт. Вот кызытат лидер туризма конкурсым эртарен улна, замок Шереметьево, тиде мемнан эн чапле туристический объект манаш лиеш, но тиде чынак тыгак, калык кызыт толыт. Вот теплоход дене эртен кайыме годымат чылан йодыт, мо тиде тыгай, молан тушко огеш лий пураш, молан огеш лий ончалаш. И вот лачак каласынем ыле теплоход нерген. Мемнан пеш кугу куан, вот тенийсе игычын у причал Козьмодемьянскыште пашам ышташ тӱҥалын. Тиде кызыт шуко регионышто огыл у причалым чоҥен шогат. Вот мемналан тиде пеш кугу куан, но Козьмодемьянск дечын молыжо тиде вет эша и Юриныште причал лийшаш, да эша Кокшайскыште причал лийшаш. Тиде вот чыла илышышке шындаралтеш гын, тиде моткоч куан лиеш. Сандене вот замокышко кызыт тиде возможность вашке лиеш манын ӱшанен шогена. Но программыже уло, пашам ышта? Программыже тиде мемнан Центр этнотуризма на Волге программа, кудышко мемнан чыла причал-влакым пуртен улна. И вот сандене тиде чыла илышышке шындаралтеш ман ӱшанен кодена. Мыят тидлан моткоч ӱшанена, да, меат палена, тиде тыгакак лиеш. Молан манаш гын, чынжымак пытартыш жапыште Йошкар-Олашке, Марий Эл Республикышке толшо турист-влакын чотышт кушкеш. Тыгакак ешарыме шуэш ыле, туризм шомак, тиде моткоч чот кумда шомак. Тышке событийный туризм пура, а тышке спорт туризм пура, вет? А тышке гастрономий сынан туризм пура, тышке этнотуризм пура. Да, пытартыш 5 ий жапыште, мо 3 ий жапыште тӱрлӧ фестиваль-влак эртаралтыт, туризм шӱлышан фестиваль-влак. Теве мутлан але вес сынан фестиваль-влак, Йошка ешым налына, але Патриарший площадьыште эртыше вес фестиваль, эн кугу, мом ыштен улда ыле тыште? Под когыльым шолтен улда, уке? Ӱмаште тиде, да. Ага. Кузерак калык тидым вашлиеш, да кузерак тиде пайремышке ушна? Кызыт Россий кумдыкыштат пеш шуко гастрономический фестиваль эртаралтеш. Национальный вот кухньылан пеш кугу внимание кызыт. Сандене вот мемнан фестивальышке, Йошка еш фестивальышке тений коло тӱжем наре участник-влак ушнен улыт. И тиде кудыжо турист-влак, а ведь шке илыше, олаште илыше, республикыштына илыше калыкат моткоч кумылын ушнен улыт. Да, тугеже гын тидат моткоч чот сай паша. Да эше посна этнотуризм шотышто йодмо шуэш ыле. Вот калык толыт шукыж годым вет Йошкар-Олашке, да, мотор, сӧрал, шинчам куандара, чоным лыпландара. А вот улыт тыгай еҥ-влак, кудышто ойлат, а марий калыкшын ойыртемжым ончыктыза, манын, тыгай годым мом ыштеда, кушко наҥгайда турист-влакым? Ме тиде шотышто наҥгайна вот республика мучко и пуртена, вот кунам Шорынжашке, да, Козьмодемьянскышке, тоже музейышке пуртена, и вот нунылан тыгай оҥайын тучеш ик изи республикыште уло Олык марий, курык марий, и шаме улена, и нунын и кочкышышт тӱрлӧ, и йылмышт тӱрлӧ, и вот тиде посна калыкым ӧраҥдара. Но мемнан республикын культуржылан чыла турист-влак пеш... Кумылан улыт? Кумылан улыт, чылан толыт, чылан йодыт, а эн тӱҥжӧ тиде мемнан марий калык. Вот нуно могай объектышке огыт пуро, мемнан калык уло кумылын, чонжым луктын пыштен, вашлийыт, чыланыштым шке уна гай нуно тиде пашам огыл ыштат, а вот моткоч чот шке кумылыштым тиде пашашке ушат, сандене вот тидыжак эн тыгай калыклан чот келша. Но ме палена, кимыште уна кудо лӱман шке шотан база пашам ышта. Да тыгакак турист-влак дене тырша, нуным мӧҥгышкышт пурта, вашлиеш, шокшо мелна дене сийла. Вот тыгай вер-влакын, тыгай пӧрт-влакын чотыштым кугемдаш манын, мом ышташ кӱлеш мыланна? Тугай проект-влак дене, вот туризмым налашлан гын, туризмыште уке тыгай окса, кудым лиеш яра налаш да иктаж-могай проектым ышташ. Тиде туризм, тиде бизнес манына, кунам лектыт инвестор-влак, вот нунылан грантовый поддержка лийын кертыт, субсидий лийын кертыт, сандене вот кӧн кумылжо уло гын, тыгай проектышке ушнен кертыт. Поснак вот каласынем, проект-влак нерген кудо уна кудым чоҥымо дене кылдалтын. Кокымшо ий мемнан республикыштына тыгай проект-влак илышышке шындаралтыт. Тиде у гостевой дом-влак, кудо турист-влакым шкеж дене вара кертыт. Пуртен? Пуртен, да. Вот тыгай проект-влаклан поснак поддержка уло. Нуно пеле оксаштым инвестор пышта и пелыжым федеральный бюджет гычын налаш лиеш. А мом ышташ кӱлеш? Проектым возаш? Проектым возаш кӱлеш. Эн ончыч, конечно, тиде мланде лийшаш, тиде лийшаш организаций, кудо туризм шотышто пашам ышта, тудын мландыже лийшаш. Але кызытат уже базыже иктаж-могай уло, и тудо эша ешарен кугемдынеже. Сандене вот мемнан деке шукын тыгай йодыш дене толыт. Южыжо шонен пыштен улыт гына тиде паша дене кылым кучаш, южыжын уже проектышт пашам ыштыше улыт, нунылан изиш ешартыш полыш гына кылеш. Сандене вот лишыл жапыште тиде конкурс нерген информаций мемнан деке толеш, манын мый вучена. Сандене мый тидымат чыла телевидений гочын, радио гочын калык мартена намиен шукташ тыршена. Светлана Юрьевна, а проектым возаш кумылан айдеме тудо могай грант дене пайдаланышаш? Иктаж фонд президентских грантов, мутлан. Вот мемнан тиде субсидий, кудо Минэкономики пуа. Тиде поснак, тиде бизнес-проектлан, если фонд президентских грантов манашлан гын, нунын больше социальный проект-шамыч улыт. Тыгай проект, конечно, тоже кӱлешан улыт, потому что туризм тиде вот поснак гостинице-влак, кафе-влак, но и тыгай объект-влак, южгунам ведь социальный туризм кызыт тоже пеш тыгай Россий мучко кугу вниманием шкеж деке. Вот сандене кызыт даже тыгай законопроект лектыт, кунам гостинице-влакым, вот туристический объект-влакым, вот кызыт мый тергена, кушто доступный среда уло але уло, уке, тиде вот тыгай калыкын поснак йодышышт уло, тиде чын. Нуно чыла вере огыл пурен кертыт, чыла вере огыл и гостиницышке малаш пурен кертыт. Сандене вот иктаж-могай программа тиде шотышто лиеш манын ӱшанен шогена. Тидым кызыт шке семын ышташ йӧсӧ лиеш. Поддержка деч посна. А мемнан республика кӱкшытыштӧ тыгай проект-влак, тыгай грант-влак пуалтыт? Мемнан республикыште тоже грант уло, тудо уже кок тӱжем латнылымше ий гычын пуалтеш. Каждый ин ме у номинацийым пуэна. Сандене вот тений тоже кум проект 500 тӱжем дене сеҥышышке лектын улыт. А пален налаш лиеш могай проект-влак? Тиде Шернур кундемысе Йӱштӧ кугызан резиденцийже. Да, Йӱштӧ кугызан резиденцийже. Марий кугыжаныш университет дечын. Тиде форумым мый ноябрь тылзыште вучена эртарат манын. Ага, да, эше кумшо проект. Тыгакак палена, федерал кӱкшытыштӧ проектым сеҥыше-влак улыт. Вот тений мемнан икымше гана тыгай возможность лектын. Ме предприниматель-влаклан ныл грантым 2 миллион дене пуэн улна. Тиде тоже икымше гана, тиде уже кок миллион тыгай вот серьезный поддержка проект-влак конкурсышко шуко пурен улыт. Вот ик проектшым поснак каласыме шуэш, тиде туристка информационное бюро, кудо мемнан вокзал воктелне лиеш, кунам турист-влак кӱртньӧ корно дене толшо, вигак пурен кертыт да мемнан республика нерген информацийым пален кертыт. А мо тушто лиеш? Вот тушто лиеш чыла информаций, кушко каяш лиеш, могай объект уло, могай гостиница. Экраныште? И экраныште, и еҥ шинчаш тӱҥалеш. А тиде проект илышышке кунам гычын шыҥдаралташ? Тиде идалык мучаш мартен илышышке шыҥдаралтеш. Ну, шыҥдаралтын шукта манын ӱшанен кодам. Ну, тиде тыгакак лийшаш, вес семын лийшаш огыл. Айста кызыт йолташна-влак мурым колыштын нална, тудын дечын вара мутланымашнам умбакыже шуена. А тенданат йодышда лектеш гын, вияш эфирышке йыҥгыртыза 63 00 63 телефон дене пӱтыралза, але кужу номерышке шке серыштам возен колтыза. Таче тӱнямбалне туризмын кечыже да тиде амаллан кӧра студийыште уна программын унаже, спорт да туризм министрын алмаштыше Светлана Юрьевна Новоселова. Огыл коштын тый декет йолгорным такыртен. Ноенам шонен, келшен тылат я огыл шӱлыкын чонем. Алят ок керт монден, ӱжынат толынам. Торая лишыл корным йодынат ойленам. Шӱм-чоным луштарен, вученат шижынам. Шӱмет вашмутым йодын, тый дечет посна ом керт илен. Илыш корныштем мый шуко жап кычалын, тыйын шинчаштет ӱшаным ужынам. Коктын ылыжтен шӱм шолгымеш пиалым, тый от керт илен, мыят ом керт илен. Ӱжынат толынам, торая лишыл корным йодынат ойленам. Шӱм-чоным луштарен, вученат шижынам. Шӱмет вашмутым йодын, тый дечет посна ом керт илен. Мураланыштем у муро шочо модын, угыч тый декет йолгорным такыртен. Тыйын кидыштет тыршаш пеледыш модо, мыйын шӱмыштем у муро йоҥгалтеш. Ӱжынат, ӱжынат толынам, торая лишыл корным йодынат ойленам. Шӱм-чоным луштарен, вученат шижынам. Шӱмет вашмутым йодын, тый дечет посна ом керт илен. Ӱжынат толынам, торая лишыл корным Модыште уна. Эше ик гана поро лийже, радиом колыштшо пагалыме йолташна-влак, таче тӱня умбалне туризмын кечыжым палемдат да тиде амаллан кӧра программынан унаже спорт да туризм министрын алмаштыше Светлана Юрьевна Новоселова. Эше ик гана салам лийже, Светлана Юрьевна. Ме палена, кеч-кунамат турист мемнан кундемышке але вес олашке кая ма, тудо эн ондак кӧ деке йыҥгырта, кӧ дене кылым ышта, тиде экскурсовод дене. Экскурсоводлан тунемаш куштылго огыл. Экскурсоводлан шке шотан аттестацийым, шке шотан экзаменым кучыман. Лач тиде йодышым тендан гоч эрта, тендан министерство гочын. Тачысе кечылан мемнан Марий кундемыште кунар аттестацийым налше экскурсовод уло? Мемнан республикылан аттестаций тиде у паша огыл лийын. Мемнан федеральный уровньышто аттестацийым пуртымо дечын ончыч республикыштынат тыгай аттестаций эртаралтын. Сандене мемнан экскурсовод-шамычат тунемше лийын улыт, тиде нунылан у огыл лийын. И аттестаций мемнан тыгай безболезненно эртен манаш лиеш. Вот, таче кечылан мемнан республикыштына 130 аттестованный экскурсовод улыт. Тиде республика кӧргыштӧ огыл, тиде кудо мемнан республикыште экскурсийым эртарен кертыт. Тиде и Юринский район гычын улыт, Козьмодемьянск ола гычын улыт, Казань ола гычынат тиде вот 130-шкак пурат, 130 еҥыштак. Сандене аттестаций эрташлан мемнан министерствышко заявкым пуаш кылеш. Вот лишыл аттестаций октябрьыште эрташ тӱҥалеш. Экскурсовод-влакым кудо эше эртен огытыл, ме уло кумылын вучена. Ну, Марий Эл республикыште илена гынат, аттестацийым эрташ лиеш экскурсовод семын. Эсогыл вес регион гычын, вес кундем гычын толшо-влакат мемнан кундемыште, олаште экскурсийым эртараш кумылан огылыт гын, тугеже гын тысе аттестацийым налшаш улыт. Тысе документ дене кидыште улшо документ дене гына тиде пашам шуктен кертыт. Да, чыла чын. Мемнан экскурсовод-влак тоже хоть Владивостокышко аттестаций дене аттестацийлан кертыт каен, и тушто экскурсийым эртарен. Тиде уло Россий кумдыклане тыгай общий правила, общей тенденции. Но вет огеш ли тендан деке так толаш, заявкышт кидпалым пышташ, да мый чыла палем, мый толам, мый нима дечын посна, ямдылалтме дечын посна толам да тиде экзаменым кучем манын. А вет ямдылалташыжат кужу жап кӱлеш. Тиде увержым кучышто кычалыт экскурсовод-влак. Вот мемнан республикыште Марийский государственный университет, да, вот Марийский государственный политехнический университет, нунын программышт уло, кушто нуным экскурсоводлан туныктат. Але южо еҥын образованийышт уло гын, тыгай кудо экскурсоводлан пашам ышташ позволяет. Нунылан тыгай курс огеш кыл. Кызыт шуко калык шке илышыштым туризм дене кылдаш шуко пеш вот аттестацийышке толшо, шуко у-шамыч, еҥ кудо ончыч экскурсоводлан пашам ыштен огытыл. Тиде моткоч куан, калык туризмыште ужыт шкеныштым, тушко ушнынешт. Вот, нуно тунем лектыт, вот курсым тидым пытарат, вара мемнан деке толыт. Толыт тӱрлӧ, южыжын, конечно, икымше гана гычын огыл чыла лектеш, и комиссий, мемнан комиссий, вот, каласаш кӱлеш, пеш ответственный, пеш тыге кыртмен пашам ыштат, и чын ойлаш шомакым, чыла вот тидым эскерат, чыла вот текстыштышт могай йоҥылыш лиеш гын, мый йоҥылыш ман веле огыл она каласе, мый умылтарена, можо тушто йоҥылыш, южыжо вескана, вес аттестацийышке нуно тиде тӧрлышт манын. Да, тиде вот тӧрлен уэш пуэн кертышт манын. Сандене тиде молан кӱлеш, ме вет мемнан республикына нерген чыла чын информацийым чылан каласкалышт ман. Шонена, вот комиссийжат шке ответственностьым шижыт, кунам вескана уремыште эртыме годым, экскурсий ужмо годым, Колыштыт, могай экскурсовод, могай информацийым турист-влаклан намиен шукта. А вот тиде комиссийыште могай йодышым наҥгайыше еҥ-влак улыт? Тиде мемнан МАРНИ гычын, вот Абукаева Любовь Алексеевна уло, Национальный музей гычын уло, кудо вот культура дене, да, этнографий дене кылдалтше йодышым, безопасность ден тоже тиде тыгай огеш ли тидым посна ойыраш, сандене вот тыгай йодышым тоже пуэна. А кузе турист, мом ышташ тӱҥалда турист, вот иктаж-мо йӧсӧ лиеш гын, да, вот мом ышташ тӱҥалда манын. Сандене вот тыгай экологий нерген мемнан республикына, особенно вот кунам республикышке толыт, Йошкар-Олашке толыт, вот экологий нерген шук йодыш-влак лектыт, вот тыгай тоже комиссийыште тыгай член уло, кудо тыгай йодышым рашемден кертеш. А марий калыкын историйже, ойыртемже? И марий калыкын историйже нерген, и религий нерген, и православный тематикым тоже мемнан черке-шамыч ола мучко шуко улыт, тоже вот тыгай йоҥылышым текстыштышт ойлымышт годым мом ышташ огыл манын, тоже вот тыгай пеш тӱрлӧ комиссий. Уло комиссийыште туроператор-влак, кудо лач вот экскурсовод дене кылым кучат, нунат комиссийыште шинчат. Сандене мый пеш чот тергена. Но паледа, кузе каласыме шуэш. Кунам комиссийышке толыт, чылан чын ойлат, чылан моторын каласкалат. И вот мемнан деке вара вот тыгай шуко йодыш пурен, а тендан тиде экскурсовод аттестацийым эртен, а молан тудо вот тыгай йоҥылыш каласкала, даже калык дене йоҥылыш вот шкенжым куча, но ведь вот тиде шотышто, конечно, март тылзыште мемнан контрольно-надзорный функцийна лийшаш вес ийын март тылзе гычын. Сандене тӱҥална тергаш, могай информацийым экскурсовод-влак, турист-влак мартен намиен шуктат, аттестацийышт уло але уке, вот тиде паша март тылзыште мемнан лийшаш. А аттестацийым налше экскурсовод дене умбакыжым кузе-гынат кылым кучеда мо министерство? Могай-гынат туныктымаш пашам эртареда але семинар-влакышке погеда? Вот тений ийын налаш гын, экскурсовод кечым февральыште эртарыме годым ме тоже экскурсовод дечынак йодын, могай тендалан йодышым рашемдаш кӱлеш, могай спикерым манына, да, могай унам кӱшташ кӱлеш. Вот тиде идалыклан вот хотя бы ик гана тыгай семинарым эртарена, вот, но теҥгече вот колкудымшо сентябрьыште тоже семинар эртен, тушто тоже шук йодыш-влак лийыныт, кудо экскурсовод паша дене кылдалше. Сандене, ну и йыҥгыртат, йодышым пуат, мый эре уло кумылын вашештена. Утларакшым экскурсовод-влак могай ийготан улыт? Тиде самырык, виян, чолга, современный, креативный манна, але содыки илалшырак, ийготым погышо, сулен налме канышыште улшо ӱдырамаш ден пӧръеҥ-влак? Мемнан республикыште налаш гын, мыйын шонымаште, ик гай улыт. И илалшырак, и рвезырак, и ведь туристын тоже кӧлан оҥай каласкалаш кӱлеш, кӧлан лыжган каласаш кӱлеш, кӧлан писын, кӧлан эркын, сандене турист-влакланат тӱрлӧ экскурсовод кӱлеш. И каждый тиде экскурсоводын шке аудиторийже, шке туристше уло. Но икманаш, тидын шотышто пашам гына ыштыман, да кузе тый эн ондак шкендым ончыктет, кузеракын шындет, могай уверым каласкалет, а вара манеш-манеш каяш тӱҥалеш. Вара тыйым туроператор-влак утларак пашашке ӱжаш тӱҥалыт, да кажне гана эсогыл тыйым шӱдыркалаш тӱҥалыт. Тидым тоштер паша гочынат шарнем. Ик-кок гана экскурсийым могай гынат операторлан эртарет гын, а вара тиде манеш-манеш кая гына, вара толыт да йодыт, мыланем тиде экскурсоводым тетла нигӧм огеш Вот мемнан кызыт республикыштына турист-шамычше тыге вот толын шогат, что южо кечынже, вот южо выходнойжылан экскурсоводшо огешак сите. Сандене мый шонем, что калыкшат, кудо вот воктелне коштшыжо, тидым ужыт да туризмышке ушнашлан кумылышт лектеш, шонем. А унагудо-влак нерген ойлаш гын, тачысе кечылан нелылык уке? Чыла турист-влакым вераҥден кертына? Унагудо дене каласаш гын, вот ок лий ик семын ойлаш, сита але огеш сите. Кугу пайрем эртыме годым огеш сите. Южо годым вот сезон эрта, шижым але шошым, да, кеҥеж вашеш, нунын вот месташт яра шинчат. Сандене мемнан кызыт тӱрлӧ уровнян вот отельже лияшлан кугу паша ышталтеш, вот пятизвездочный отель манына лиеш гын, тиде тоже республикылан у тыгай почылтеш, у перспектива, да, у йӧн лиеш, вот тоже. Сандене кажне туристшын тоже шке, кӧ вот чодыраште, шыпыште шинчынеже, кӧлан олаште, чыла лишне лийже, в общем, тӱрлӧ улыт. А вот тиде 500 унагудыжо чоҥалташ тӱҥалын мо, але эше уке? Эше кызыт уке, вот вашке лиеш ман ӱшанен шогена. Мемналан пеш кылеш, вот тыгай инвестор лектеш манын ӱшанен шогена. Айста, йолташна-влак, эше ик мурым колыштын нална, да, мутланымашнам умбакыже шуэна. Тидын годымак вучена тендан йыҥгырдам 63 00 66 телефон дене пӱтыралза. Студийыште уна. Студийыште уна программым колыштыда, микрофон ончылно вӱдышӧ Ирина Якаева да воктенем уна тиде спорт да туризм министрын алмаштыше Светлана Юрьевна Новоселова. Йодышда уло гын, вияш эфирышке йыҥгыртыза, 63 0 06 66 телефон дене пӱтыралза. Таче идым тылзын 33-ше кечыже да лач тиде кечын тӱнямбалне туризмын кечыже палемдалтеш. Светлана Юрьевна, шукерте огыл палемдышда, кодшо арняште мемнан Йошкар-Олаште моткоч чот кугу калык кокласе фестивальын окружной этапше эртен. Тидын нерген кумдаракын пален налме шуэш ыле. Тиде фестивальыште 300 наре участник-влак лийын улыт. Тиде мемналан икымше опыт огыл. Вот мый ӱмаште ик тыгай фестивальым эртарен улна ыле, кушто туристический маршрут-влакым тиде фестивальышке ончыктен. Да, ончыктен улыт. А тений событий дене кылдалтше тиде фестиваль. 300 наре участник, каждыйже шке проектшым, шке пайремжым, шке событийжым конкурсышто, значит, заявкым пуэн, ончыктен. Тиде мемналан тыгай опыт, кунам ме тиде мероприятий гычын шкаланна кертына ончалын, кӧ могай пайремым эртара, кӧ могай труд Могай нелылык дене нелылык дене, да, вашлийыт, да, могай сеҥымаш, вот могай калык мыняр вийым тушко пыштат, могай чылан вот толшо-шамыч поснак каласыме шуэш ти Башкортостан Республика гычын делегацийлан, нуно кажне тыгай мероприятийышке коштыт, нунын участникышт 100 утла наре. Нунын вот тиде чылан погынат, чылан толыт, нуно шукын улыт, нунын пеш виян шкеныштын культурыштым ончыкташ тыршат. Сандене мемналан тиде тоже тыгай кугу пример, и вот мемнан чылан тидым ужын. Кызыт финалже ынде вашке ноябрь тылзыште Нижний Новгород олаште эрташ тӱҥалеш, вот уже чылан ямдылалташ шонат, чтобы тушто тоже тыгеак шке республикынам тыгай уровньыште ончыкташ. А Марий Эл Республика нерген гын ойлаш гын, ме шуко проект-влакым темлен улна тиде фестивальын окружной этапыштыже? Мемнан республикыштына лу проект тиде фестивальышке заявкым пуэн. Сандене вот шымыт, по-моему, каят Нижний Новгородышко. Вот. Уже ямдылалташ тӱҥалын улыт. Ну да, тиде моткоч чот сапле паша. А могай регион гычын ушненыт тиде фестивальын этапышкыже? Тиде гана вот Приволжский федеральный округ гычын чыла мемнан пошкудо-влак лийын улыт. Тиде Чувашия, очыни, вет, але тушечын Да, и Чувашия, и Татарстан, и Нижний Новгород, чыла регион-влак гычын лийын улыт участникышт. Тугеже гын, шижалтеш чынжымак моткоч чот шуко кумылан еҥ лач тиде сферыште пашам ышта, лач туризмым вияҥда. А утларакшым вес регионын опытшым налаш гын, а туризм йодышым содыки туризм посна министерство але могай-гынат комитет, але экономик вияҥмаш министерство вияҥден шога? Вот тидын нерген кутырашлан гын огеш лий чыланыштым. Вот чылан регионышто туризм шке семын вияҥеш. Вияҥеш. Сандене южо регионыштышт действительно кудо кугу регион, тушто кугу министерство-шамыч улыт, и министерствышто шуко калык пашам ыштат. Южо регионыштыжо тиде культурышто уло, южо регионышто вот уже, если федерал кумдыкын ончалашлан гын, вет мемнан Минэкономикышке уже кокымшо ий, да, эрта, ончыч Федеральное агентство по туризму лийын гын, нуным, да, ушен улыт Министерство экономики. Южо регионжо тиде корно денак каяш тӱҥалын улыт, потому что нунын, если вот пашам ышташлан гын, ик кайрак вот паша с федеральным министерством, чтобы ик кай паша кайже манын. Вот пока кызыт ик кай уке, тыгай рекомендаций уке, кузе чынже ышташлан манын. Чыланыштын вот тӱрлын. Кудын пайремыш шуко, нунын Министерство культурышто улыт, кӧн инвестиционный проектышт шуко улыт, тудын давно уже Министерство экономического развития ушен улыт. Кӧн пеш шуко турист-влак улыт, шуко внимание кӱлеш туризмлан, нунын посла агентство, департамент-влак улыт. Ик гай уке, в общем. Оҥай ыле пален налаш, тиде пашаштышт ала-кузе-гынат ончыкталтеш, палдырна? Але тиде содыки айдеме дечын шога? Мый шонем, тиде айдеме дечын шога. Кеч-кушто от лий, пашам садак ыштымет шуэш гын, пашам ыштет, уло вийым тушко пыштет, лектышлан пашам ышташ тыршаш тӱҥалат. Икманаш, кумылет уло гын, чыла вере пашам ышташ лиеш. Туризм йодыш дене черле улат гын, тугеже гын кеч-куштат пашам ыштен кертат. Но моткоч оҥай тидын шотышто сай вашмутым пуышда. Студийысе шагат ушештарем йолташна-влак 36 шагат да 4 минутым ончыкта. Айста кызыт эше ик мурым колыштын нална да мутланымашнам умбакыже шуйна. Жапна эше уло, йыҥгыртыза да мемнан дене пырля лийза. Шыргыжале модын тек мотор игече. Да эн шерге тыйын вучымо пайрем. Тый декет вашкем мый ош пеледыш дене. Шочмо кечет дене шокшын саламлем. Порсын гае ӱпшӧ, ныжыл йӱкшӧ, шем шара шинчаште шинчавӱдшӧ, ал пеледыш чонжо суксо юзо вий. Эн шыма мотор улат тый ӱдыр, тыланет йӱла каваште шӱдыр, волгыдо тӱняште пиалан тый лий. Могае таче ныжыл муро семже, поро мутшо чон гыч чоҥештен лектеш. Да ӧндалын пуйто илышын куанже, кап-кыл мучко пӧрдын таче вӱр модеш. Порсын гае ӱпшӧ, ныжыл йӱкшӧ, шем шара шинчаште шинчавӱдшӧ, ал пеледыш чонжо суксо юзо вий. Эн шыма мотор улат тый ӱдыр, тыланет йӱла каваште шӱдыр, волгыдо тӱняште пиалан тый лий. Порсын гае ӱпшӧ, ныжыл йӱкшӧ, шем шара шинчаште шинчавӱдшӧ, ал пеледыш чонжо суксо юзо вий. Эн шыма мотор улат тый ӱдыр, тыланет йӱла каваште шӱдыр, волгыдо тӱняште пиалан тый лий. Студийыште уна. Студийыште уна Светлана Юрьевна Новоселова, спорт да туризм министрын алмаштыше, таче тӱнямбалне туризмын кечыжым палемдат. Светлана Юрьевна, уло тыгай корно, национальный проект? Национальный туристический маршрут, Великий Волжский путь. Да, тудо нерген кумдаракын колмышеш ыле. Тиде тыгай маршрут эн ончычшо мемналан пеш чот кӱлеш ыле статус национальный тыгай маршрут. Ме шке маршрут дене, в общем, тиде Министерство экономики России, тушто уло тыгай комиссий, кудо маршрутым ме нунылан заявкым пуэна, нуно маршрутым терген лектыт и тиде статусым пуат. Ме шке семын толашен улна ик маршрут дене. Кок ана мый защитышке лектын улна, и мемналан кок ана, в общем... Отказым налын. Да, отказым налын улна. И тыгай вот шочын идея, кунам маршрутым пуаш ик регион коклаште огыл, ик кӧргыштӧ гына огыл, а вот межрегиональный маршрутым. И Татарстан республика дене Чувашия республика дене, да, вот мемнан республика чылан иктышке ушнен, тыгай маршрутым Великий Волжский путь ыштен улна, шонен улна, защитышке лектын улна, и вот икымше гычынак, вот икымше гана гычынак тиде статусым мемналан пуэн улыт. Эн ончычшо молан мый тыршен улна тиде пашам эрташ, вот теннисе игычын единый субсидийым регион-влак гычын, федеральный бюджет гычын пушаш улыт ыле. И тиде национальный маршрут кӧн уло гын, нунылан утларак окса лийшаш ыле. Тиде вот ик критерий тыгай, кудо регионышто тыгай маршрут уло. Кызыт тыгай маршрутшо витле регионышто гына уло, вот если мемнан 15 регионым налаш гын. Вот, сандене мемна кызыт тиде проектышке пурена, мемнан уло национальный маршрут. Кызыт тиде маршрут дене мый информационный турым, вот маршрутым вет ышташ веле огыл, тушко турист кайшаш эше, да, кунам турист кая, кунам туристлан келша, тунам веле тудо ышталтын ман каласаш лиеш. Сандене вот теният информационный турым эртарен улна тиде национальный маршрутышто, чтобы блогер-влак тоже шке каналышт кочын утларак информаций мемнан маршрут нерген каласкален улыт манын. Тиде маршрут ик кечыже Татарстан республикыште, весыже вот Йошкар-Олашке толыт, эрдене толыт, кечыгут коштыт, вот гостиницыште малат и вара каят. Ну, эн ончыч мый, конечно, мемнан набережныйым ончыктена, музейышке пуртена и марий блюдым, кочкышым. Силы, да. Да, вот тоже кочкын ончат. Сандене кызыт тиде маршрут эркын-эркын пашам ышташ тӱҥалеш. Тидым, ну, вот огеш лий тыге, вашке нима огеш лий. Чылалан кылеш вийым пышташ. Но вот эша уло ик проект, кудыжым поснаяк каласынем, тиде яркие выходные в Приволжье. Мый шонем, уже мемнан оласе калыкат палат тыгай проект нерген, железнодорожный туризм, кунам мемнан республикышкына поезд дене Самара ола гычын, Оренбург ола гычын, вот толеш тыгай, тушко шуко ола уже и Ульяновск ушнен улыт. Поезд ден погынен, калык толыт, вот нуно эрдене толыт, тиде лач туристический поезд, тудо мемнан деке гына толеш, кечыгут мемнан олаште коштыт, мемнан вот чыла тиде пеш тыгай программыш нунын плотный, кас мартен и кандашлан кастене каят. И кунам тыгай турым мемнан республикыш, мемнан Йошкар-Олашке погат, пеш чот вашкен, вот тиде местам ужален пытарат. То есть калык толнешт, калык палат, кушто тыгай Йошкар-Ола, калык ужнешт. И вот октябрь тылзыште йоча-влак тыгай маршрут дене вагон знаний тоже, вот тиде проектыш как пура, кунам йоча-влак тиде маршрут дене, нунылан, конечно, изиш вестикырак программа, йочалан оҥайрак лийже ман ышталтын, вот. Тиде проект дене тоже турист-влак коштыт. А кузе чичкыдын поездше-влак толыт? Заявка почеш? Да, заявка почеш, но тиде федеральный компания уло РЖД Тур, кудо тоже вот тиде чыла маршрутный сетьым да мода чыла иктышке ушен, кунам ведь если каждый арнян кошташ тӱҥалеш, туристын тоже оҥайже вашке эрта. Сандене вот нуно кок-кум гана шошым, кунам калык вот уже шошым кайымышт шуэш, калык уже кече шокшо лияш тӱҥалеш, и шижым, кунам эше йӱштӧ огыл, вот тоже тыгай. Но ӱмаште, по-моему, даже вот январь тылзыште толын улыт ыле, тоже тыгай, тоже. Тиде программа Да, тиде программа почеш вот тоже толын улыт ыле. Ну, моткочат оҥай, мыйын шонымаште, да, тыгакак туроператор-влакланат тиде моткочат кугу полыш. Вот тиде как раз туроператорын пашаже, кунам тудын пашаже, лектышыже уло тиде вот пашаж гычын. Конечно, тыгай проектым мый чыла пырля погынен ыштена. Вот икымше гана поезд толмо годым мемнан кугу совещание эртен, Михаил Зинович тунам эртарен, комиссий погынен улна, и мый шке коштын эртен улна ола мучко, кушто автобусыш шогалеш, кушко могай объектышке пурат. Сандене мемнан республикыштына, ну, мый шонем лиеш каласаш, что мый полышенак шогена организаций-влаклан, кудо туризмым вияҥдаш шонат. Но адакшым кеч-кунамат туризм дене пашам ыштымаште вес сферысе министерство-влакат ушнышаш улыт, очыни. Кушто спорт да туризм министерство, туштак тӱвыра министерство. Молан манаш гын, тӱвыра программыжым лач тӱвыра министерство ямдыла да эртара. Тидын шотышто могайрак паша кая? Тӱвыра шотышто манашлан гын, тиде ведь кушко музей-влакышке кая, да, турист-влак, тиде чыла тӱвыра учреждений-влак улыт. Сандене нунын дечын посна туризм лийын огеш сеҥе. Но тиде ме тидым ужын кертына, да, вот что культура тыште пашам ышта манын. А ведь эше улыт тыгай министерство-влак, министерство строительства, министерство транспорта. Мый даже она пале, могай вот нунын тиде надырышт. Да, надырышт, тидышке тоже вот нуно пыштат. Сандене тиде пеш Министерство экономики нунын тоже поддержка. Вот инвестор-влак дене пашам ыштат. Сандене тиде пеш чот тыгай кугу отрасль, кушко пеш шуко тыгай ведомство-влак пурат. Икманаш, уло регионысо министерство-влак лач тиде йодышым каҥашымаште да илышыш шыҥдарымаште тыршат да полшенак шогат. Туризмлан пашам туризмыште пашам ыштат манын каласаш лиеш, шкештат огыт пале тидым. Но чынжымак пытартыш жапыште мемнан Йошкар-Олана, Марий кундемна турист-влаклан моткоч чот келша. Туризм вияҥеш. Туризм мемнан регионышко кажне ийын манме гаяк турист-влак ешаралтыт, чотышт кушкеш, тиде мемнамат куандара, да весе-влакымат куандара. А марий тӱвырам, марий йӱламат каласкалена, да марий калыкын поянлыкшым почын пуэна, тидат моткоч чот кугу куан. Вет уло мемнан мо дене кугешнаш, мо нерген каласкалаш, мом почын пуаш. Мемнан марий калыкын историйжым теве гына налаш гын, тушто тунар кугешнымаш шочеш, тунар кугу куан шочеш. Сандене умбакыжат тиде йодышым вияҥдыза, тиде сферыште тыршыза, тек тендан чыла-чыла сай лиеш. А ме эре пеленда лийына. Пеш кугу тау. Таза лийза да аралыза шкендам. А мый йолташем-влак ушештарем, таче тӱнямбалне туризмын кечыжым палемда, да тиде амалан кӧра студийыште уна программын унаже, спорт да туризм министрын алмаштыр Светлана Юрьевна Новоселова лийын. Эфирыште у муро. Семже ден мутшо Надежда Степанован. Муро «Кече лекте шыргыж» маналтеш. Надежда Степанова мура. Кӧргышкем ончале, кече йолжо модо, чыгылтен шӱргем. Эр кынельым кӧгын, чонышкем тӱкале. Тиде тый улат мо, мыйын шӱмбелем? Эр кынельым кӧгын, чонышкем тӱкале. Тиде тый улат мо, мыйын шӱмбелем? Айда мужыр пар йӱксем, коктын лийына. Айда шӱдырым шотлаш коктын кӱзена. Айда тул гай ӱжарам коктын вашлийна. Айда шӱм-кыл мурынам коктын мурена. Айда мужыр пар йӱксем, коктын лийына. Айда шӱдырым шотлаш коктын кӱзена. Айда тул гай ӱжарам коктын вашлийна. Айда шӱм-кыл мурынам коктын мурена. Айда коктын. Коктын. Чонем вургыжеш пала, воктенем улат. Вученам пеш кужу жап, тыйым шукертак. Икте-весынам ӧндал, кок шӱмна шула. Шошо кумылан пиал чонышто ила. Икте-весынам ӧндал, кок шӱмна шула. Шошо кумылан пиал чонышто ила. Айда мужыр пар йӱксем, коктын лийына. Айда шӱдырым шотлаш коктын кӱзена. Айда тул гай ӱжарам коктын вашлийна. Айда шӱм-кыл мурынам коктын мурена. Кече йол почеш поктен, модын лывыла. Олык лапыш чоҥештен, коктын пӧрдына. Илыш толкын ден ийна, мужыр йӱксыла. Эн чот пиалан лийна, йӧратен вашла. Илыш толкын ден ийна, мужыр йӱксыла. Эн чот пиалан лийна, йӧратен вашла. Айда мужыр пар йӱксем, коктын лийына. Айда шӱдырым шотлаш коктын кӱзена. Айда тул гай ӱжарам коктын вашлийна. Айда шӱм-кыл мурынам коктын мурена. Айда мужыр пар йӱксем, коктын лийына. Айда шӱдырым шотлаш коктын кӱзена. Айда тул гай ӱжарам коктын вашлийна. Айда шӱм-кыл мурынам коктын мурена. Айда коктын. Коктын. Эфирыште у муро. В некотором царстве, в нашем государстве жили-были добрые молодцы. Двое толковых, а двое так себе. Времена тогда тихие были, скорости небольшие, а ДТП незначительные. Пересели люди в кареты самодвижущиеся. Кто посмекалистей, сообразили, что и на задних сиденьях пристегиваться надо. Ну, а кто не смекнул? Призадумались тут добрые молодцы и решили пристегиваться. Так вот, половины трагедии могло и не быть, если бы все были пристегнуты. И это не сказка. Служба по контракту в Вооруженных силах Российской Федерации. Достойное денежное довольствие. Полный социальный пакет. Единовременная выплата в размере 400 тысяч рублей при заключении контракта. Единовременная дополнительная выплата в размере 1 миллиона рублей от правительства Республики Марий Эл. Обращаться в военный комиссариат по месту регистрации или по телефону 72 21 99. Код города 8362. В некотором царстве, в нашем государстве жили-были добрые молодцы. Двое толковых, а двое так себе. Времена тогда тихие были, скорости небольшие, а ДТП незначительные. Пересели люди в кареты самодвижущиеся. Кто посмекалистей, сообразили, что и на задних сиденьях пристегиваться надо. Ну, а кто не смекнул? Призадумались тут добрые молодцы и решили пристегиваться. Так вот, половины трагедии могло и не быть, если бы все были пристегнуты. И это не сказка.